Yanu mabizo ya mila, yapvo ngaribalao zitrendwa, na zitrendwa zidjo baki hata ntsi nkuu. Pvenge ngaribalao zi 200 masurufu, ngaribalao zi 70 zigelegele, ngaribalao zi 10 zigelegele za mdji, ngaribalao ni zipvalupu zadungapvo, likoli, lapitali, hata ridjeri waswili, tsidjeneti kwa Mwenyezi Mungu apvendze. Enge nde namna leo hao pvanu, hwenda hodahoni, Ahmed Saadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. الله أكبر. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من Ridje, watukufu maulama, watukufu wa mila, nano wana hatru ukao leo ngariwalindao wadje wake wa mila haraka pvanu eka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngamumtosoni heze ntosa za kiislamu, niyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengo djitukufu, rikaribisiwa oharumwa le daho djitukufu linu, ridjuwao ukaya le daho linu, linu ndele daho lazaliwa ye binti al-Kharus, ikao hazalwa ni malaho mayili. Ukaya mbaba hahe hazaliwa oharumwa le daho le Nyamwahere. Sha pvahe mdzadze hahe, ndo hali kadhalika hazaliwa oharumwa le daho la Hankurani. Kwezi watukufu, ribaliya bwana harusi Ahmed wa Saadi wa Ahmed Mrahoma, ikao hazaliwa oharumwa le daho la Hanya Rajabu, ohaduza Madi Swalihi na almarhumu Ahmada Hathumani na Swalihi wa Hathumani. Le daho lilo, ngilo ne mze wahe le daho lilo, Mwenyezi Mungu yadjo umnika nvuu yadjo ridunga hwandza Rabbil Alamina, mze wahatru Ali wa Hudhwa. Lilo ndele daho la Alu Yusuf. Nana owana hahe, wanashe wahe walo yaho, hakaya Yusufa Mbaye, ndo daho lilo, Yusufa Musa Mbaye, iho ndo dahoni hake wa Abdallah. Kwezi, tengo djitukufu, ridja rifanye, rirasmishe ye mabizo yahe ndola yi. Karibu mfundi Yusufa Daud, tafadhali. Kwezi, tengo djitukufu. Ramba inu mabizo ya mila, yapvo eka ramba mabizo ya mila apvo, ngapvo zitrendwa zitrendeyo, nana zidungao, o usiku pvokao leo, bwana harusi, ngudjo yahewe, o mwando adju yarowe harumwa Libya ena ntsini. Enge apvo kwezi, Alu Yusufu, no wananya walo dahoni iho, no wadjomba hahe walo dahoni iho, nane mbaba yazaye mwana woyi, Swefu wa Ahmada Mdohoma, wadjau ne mwana hahe, yalole mwana hosoni wahahe. Yusufa Hassan wa Athman, wadjau ne mwananyawo, Mmadi bwana rimdjuwao le dzina la Gigi. Ikao ngapvo wanaume wahe le daho ilo watrendelwao ni Yusufa Adhimu, hudja, marahaba, Yusufa Hassan tso isa hadja. Wadjau no wananya walo yapvo, Kasimu Umar, nana Ahmada wa Djamani. Mashallah, Yusufa Adhimu hadja tsena. Naam, kwezi. Ebe nge kwezi watukufu, leo djumwa usiku nguo fupvi, eza owandru wabaki yapvo, hau jimla, ngaridjo uwamba, eka Mnyezi Mngu apvendze, ha muda mshashi, eka ya ngaridjo ritimize zitrendwa zinu. Sha wa imma mtsudiwaza. Haukaya, omfumo wapvira ula, riparwa ni mze watru, Ibrahima Swalihi, na Ibrahima Swalihi woyi. Ibrahima Swalihi woyi, woyi nge hula, baada ya halolola waniyo, hasa wana wahe iho, sha harudi tsena nge hunu, haukaya woyi, mwanamme wahe mdzadze wahe binti harusi watru woyi. Sha pvanu ngamwe mwongozi yaho dahoni hunu lipvirilio, oliho, etswada wahe le daho linu apviri, Abdul Baswa, sha ngene mdirizi wahe le daho linu, Ibunu Wasiya. Nano wananya pvokao leo, wana oharumwa entsi ya Mbangu, hata ya Mahame, hudja wadje watriye shiuno ye shuhuli. Epvenge yapvo kwezi, e binti la harusi woyi, ngalidjuwa ukaya, e mdjomba hahe, ulo yapvo, apvo ngapvo fundi Muhamadi wa Ahmada, ngapvo e directeur wahe le daho ilo, nde mwanama Zakaria wa Ahmada Mwingari. Watukufu wao, wao ndo wa rihima ili warilahiki, pvahima Saidali Shakira ndja uliwaza. Sha tsikandza baada wende Sharifu djuka utowe Fatiha, ni uhumbwe ha mwiso. Ebe ngiya ukazi watukufu. Ramba shuhuli inu, inu shuhuli ya mila, apvo yo handiswa zitrendwa za mwando, hata wandru wadjo dja wazitimizi, ohu wa Mungu, wakati wa saya. Ebe nge kwezi Ali Yusuf, ne mbaya hao Ali wa Hudhwari, warinika zitrendwa rizibaliyo dja hunu, odahoni hunu, nana e bwana harusi woyi, sha amwambiyo, bwe Ibunu Wasiya, akaya e mwana hatru woyi, ye urongowa Shingereza, apvo ngandzo ushidjuwe, ye urongowa Shiswahili, apvo ngandzo udjuwe Shingazidja, ye uzidjuwa, ye ushidjuwa mbapvi titi. Weshelee. Epvo nge kwezi, ngaritekelezao baadhwi yahe zitrendwa rarihwazo ne bwana harusi wahatru djo dahoni hunu, ribaliya masurufu ya riali 200,000. Ribaliya zigelegele za mdzadze wa bibi harusi za riali 70,000. Ribaliya zigelegele za mdji za riali 10,000. Lapitali, 25,000. Likoli, 25,000. Dynamo Club, Mwenyezi Mungu nadjaanlie washindi djana. Dynamo rishindi djana kwezi. Epvo nge apvo pvatsa inga mdjuwa uka ngamdungo utrendezi wa harumwa ze valupu. Yapvo omsaada wa bwana harusi wahahe nanyi leo, 15,000. Tsidjeneti, 10,000. Tsidjeulanga, 10,000. Idiali, 10,000. E bibliothèque kadhalika, 10,000. Kwezi tagwe djitukufu, ngamombo Mwenyezi Mungu ike, e kalima nambwa niyambe pvanu, tsitekeleza he heli ya lazimu, nane katsiwewa, nane katsiwewa amdjokaya, nyi wandru wahundrengeya, ukaya, ndjadjwandza, nibale mwana Hamadu, iwaswili pvanu Hamada pvanu, niketsi amba izo nambwa nambe. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ngamshukuriao Mwenyezi Mungu mwenye huridjaaliya ukasi wanadamu zisilamu, wa Komori rilo na dini na mila. Mwenyezi Mungu yaridjaaliya ze neema za huripva wana hata leo ke ngasi woloza. Kwezi dje kwa tukufu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi hama nde namna mwaziona pvanu, tsidja pvanu mimi mdjomba bwana harusi, tsidja bwana harusi. Sha izo nakandza nimdjulizeni pvanu, mwanashe wa imbu yarihwa muhima mdzio. Hauka mwanashe, yekana tsilemewa, yekana tsina ushinda, yekana tsipvaya, sha inu wakati wo hamnazi be ngwa dingonji ungera de kwa hemu nazi. Yo ndo sababu ikao tsikubali nifanye muhima unu, hau yaka wadjau imusabiki. Imusabiki hauka hundo hatru, wakadhalika. Tsikubali hao pvo yakaya Mwenyezi Mungu hadjaaliya yatrende pvanu, Jaafar, hamba wandru ya ladhimu ya vumbuwe piya. Yapvo yapvo mwili wa ukaya, ngami harumwa ila kalima ya ukaya, imalezi yahatru, rikubali ya nuka djidzima lo kalitukwa ngono. Hapvo yakaya, salamu yatrengwe, zihambili, ela ringo mpenge salamu inu, yapvo ikalima ngiyo ndzima, lo shukuru ya Mwenyezi Mungu. Ndenda hwikao ngamdjuwao ka pvanu ridja kwa shembani, hauka ala kuli hali, zo ndjo udjuwa na miharaka hopesi, huno shembani, hauka huno Hamza al-Habibi. Ngamdjuwao. Ngamdjuwao uka le daho linu, huno Hamza Silifabu. Ho dahoni hunu ye mndru yalitawaliye makati ndo yanu yanu, nde mdjali ya mndru adjo mnga ntsi na muhata hali hasana madau. Huno dahoni hama huno mdoho. E mwana woyi hazalwa no watukufu hauka hazalwa hadjuhulwa ni Ahmada Mwingari. Hazalwa ni djamani wa Ahmada Mwingari. Apvo kwa ala kuli hali, yo salamu ikao, bengwa mndru loka hayoni, eka hahaya, uzo ya baha. Apvo kwe holiho wanadamu wavumbulwa, mweshi ya rowa hunu, rowa hunu, ntsina bidi ya ukaya ngela rimo shukuru ze neema za Mwenyezi Mungu. Izo nazitekeleze halani, apvaha izo yo shukuru ya pvanu ze neema za dja pvanu leo, nde mwana mtukufu woyi. Mwana yaswafiha, harumwa mila na dini, yapvaharwa ni wandru, yazalwa ni wandru, ha malezi ya kisilamu, ko mndru yaza mwana yatsudjo kusudia ukaya ule mwana mandoyi. Izo nde ze neema za ladhimu zishukuriwa. Ze neema za pvili nde zahe matraka yahaja, riyarenge, riyakubali, rikao yalinda. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ndola inu, eze mpande zo mbili, haina mndru yatsidjiswe, haina mndru yahundre furaha, idje na wana, Mwenyezi Mungu si wandru rilo pvanu, ridjaaliye, o wana wontsi wemiliye, ha ndjema, insha Allahu Taala, ngamdjo niruhusu nikaze yapvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kwezi watukufu, ngamdjo wasoma Qur'ani ya pvili, baada ya somwa. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Bwana harusi kao ndo yapvalaho ya shughuli inu. Mwenyezi Mungu hamlele. Waye. Hauka ngaridjuwao ukaya ye yatima. Sha halelwa. Djapvo Mtrume yaka yatima. Yalelwa. Ila nde maana nakosoma esura woyi, فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. Saada hama le mdru homa Mwenyezi Mungu hamkhtari. Sha hasihi, harumwa emihono ya swefu. Hamlele. Hasihi harumwa emihono ya mmadabunu, mbaba maalumi. Hasihi harumwa emihono ya Sulaimana Abdallah Makui, Kenya. Hende hata hahifadhwi Qur'an. Ngena ijaza yahe Qur'an. Ngusomeso ye Qur'an. Hadja harumwa le daho le Sufa Azim ya hifadhwi ye Qur'an. Hadja harumwa le daho la Musaidi ya hifadhwi ye Qur'an. Yapvo, ndo uka neema ikayo idja hama nde namna zambwa pvanu, ni pvalahe wangu. Yo ushukuriwa. Hauka eka ngarandzao ritre neema, ritriye minoti, kakedji yalawa, wandru ishukuriya. Apvo ndo ukasi wandru raundre neema iyo, rishukuriye. Yapvo o utulivu uwo, wo ubaliwa ni amuru na rehma. E amuru yo uka wakati hindri? Ndo wakati mlo mashababi apvasa. Haina mndru ngwandzo e mwananya. E mwanamshe hahandza hapvo djisao, pvao umwandza hapvo djisao. Nde mali, hauka ngawe nayo, pvahe nge nayo. Ndo utrengweni, no ufami, ngawe nayo, ngawe nge nayo. Yapvo, e amuru iparihani ho wakati ikao, ngapvo undro. Eka ngapvo undro, opvanu ngapvo pvema, ngapvo pvale mbavu, halafu ngwandza ze ndrongoo. Sha eka zende zibadiliha, wo mdru hazi udja yapvo kapvatsi udjisa. Halafu yapvo eka kapvatsi ulo udjisa waka umpara na omwando, yapvo namfanye, namrehemiane. Haina mdru yarehemu ye mwananya. Iyo naswaha pvo ko ngaridjinikao na ridjinike sontsi. O wakati radjisa randzana, yapvo rona wandru waduhazi, na rirehemlana. Sha ritsimwone yapvo alo mdru mduhazi, halafu utsambo ukanga mdru onele pvandru wadji. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم أنزل سكينة واطمئنانا ورغد عيش في هذا البيت. اللهم أنزل سكينة واطمئنانا ورغد عيش في هذا البيت. اللهم أنزل سكينة واطمئنانا ورغد عيش في بيوتنا وسائر بيوت المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hodi. Hodi. Salam alaikum. Zila. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليها، ونعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليها. اللهم. Je t'aime. Moi aussi, je t'aime, Oli. Merci, mon amour. Inch'Allah. Haya. Amin. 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 الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Udja kuna ulawa, he mali za undahoni, ndjema. Udja kuna ulawa, he mali za undahoni, ndjema. Udja kuna ulawa, he mali za undahoni, ndjema. Bahati ndjema na maesha mema, bwana, inshallah. Muna nike na hawasi ndjema ya sahana munde za kheri. Ahmed Hasha, koya tsutse ha koya ibaniye. Ahmed Hasha, koya tsutse ha koya ibaniye. Karibu ne mwenga mndru kadjatseha. No usinde kodja rireme ya bora. Tsoka baba. usho naona ladha, bo mwandzani wetso shitamani, wefurahi ha mahaba, uke hama ndo ulio mbepvoni. Ze nyandzo zangu nawe, kazitsina tabu wala umbani. Randza neri simane wandru waridjiliye uzadeni. Wambe ukaya yatru mahaba ya ndisa hale. تكن فائز وظافر ومن أهل السرائر. الله بنظرة، أهل الله من كل ذي قلب منور، مصفى من جميع لنا الطيب مطلبا. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من مرض سقيم. الله، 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 جل جلاله.